Кунта чӑваш сӑри, тусра. Чӑваш. Курӑк-и ку? Курӑк, кутурӑх, чӑваш шӑрттан. Ҫӑмарта хӑвартми. Кунта Кӑмпа, пашалсем паллах. Тӑвӑрчӑ. Сирӗн те кӑмпа пулмасан та Ага. Кӑвакал какайӗнчен хатӗрленӗ шакку, килти чӑкӑт, палми кукӑлӗ, услам ҫу, услам ҫу, тӑварланӑ ҫу. Ҫакна пӗтӗмпех Настюх хӑй тунӑ пӗҫернӗ. Вара качча кайма пултарать. Сакӑрвунӑ ҫулхи асанне пулӑшнӑ тата. Вӑл пуррипе те пире пулӑшать. Астивсе илсем. Ырӑ кун, да? Хорпа паллаштарнӑ. Мӗн-тӗр пуль. Кӑҫан та патӑратӑр. Ҫӳле? Ҫӳле. Вот ку пӗҫернӗ хурмана кӑмӑлакарӗ. Манса каймастпӑр. Хӑна кӗтсе илет, эрешлӗ тӗпеле лартса апачӗ ҫимӗҫне сӗнет. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӳресем, хӑнасем, астивсе илсемӗр чӑваш сӑрине. Тархасшӑн. Тутанса пӑхса ҫӑкӑрне. Шалла иртетпӗр тӳресем. Эсӗр хыҫан. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун хаклӑ та хӑнасем! Паянхи Пӗтӗм Раҫҫейри Раҫҫей пики 2024 конкурсӑн пӗрремӗш чӑваш апат-ҫимӗҫ конкурсне пӑхса ҫаврӑнса тухма сӗнетпӗр. Тархасшӑн, пӗрремӗш номерлӗ пике. Анастасия Бакитова, Патӑрьел тӑрӑхӗ. Пирӗн район Здравствуйте. Хисеплӗ хӑнасем, йышӑнса илсемӗр Патӑрьел ҫӗрӗнчен хӗрӳллӗ салам! Халӗ сире Патӑрьел ҫӑкӑрне ас тивме сӗнетӗп. Павел Николаевич, давай, давай. Пуҫлар мы сирӗнтен. Ломается, ломается. Патӑрьел тухнӑ вӑл. Мӑлавӑш пашлыды кирин более. Владимир Николаевич, Сериал. Олег Владимирович рядом. Чӑваш сӑри Хӑмларан. Хӑмларан. Кӑмӑл мӗне сыхланӑ? Славки, хутӑ, мӗне? Сӗре пулатмарӗ. Хӑйне евӗр Пӗрле асаннепе тунӑ. Питӗ тутлӑ сӑра. Сакӑрвунӑ ҫулхи асанне ертсе пынипе. Школӑн сӑри точно. Школӑн сӑри. Ӑнлантӑм. Так. Хорошо, среди барамга. Алексей. Я падалин Васильевич. Пожалуйста, Пӗчӗк пӗчӗк кусок. Хуплу пирки каласа парасшӑн. Чӑваш халӑхӗ ялан хӑнасене тарават. Ҫепӗҫ чунлӑ пулнӑран ҫынсене сума сӑвать. Эпӗ те паянхи уяв валли ҫак сӗтеле хатӗрлерӗм. Кӑмпа, услам ҫу, шаркку, тӑвараллӑ ҫу, хуплу. Халӗ вара сире хуплу мӗнле пӗҫернине каласа парасшӑн. Пирӗн килти кӑмака патша пекех курӑнать. Унта вара яланах шаркку, кукӑль пӑсланать. Хальхинче те асанне хушрӗ кӑмака хутма. Унта хуплу пӗҫерсен сӗтеклӗрех вӑл пулать. Ҫӑрнӑччӗ сӗтпе, ҫупа, ҫемҫе кӑна ман чуста. Пӑш-пӑш ҫеҫ пӑшӑлтатса вӑл хӑпарчӗ васкаса. Савӑт ҫинчи чустана хӑвӑрт хутӑм унаса. Вут чӗлхи кӑмакара явӑнать те явӑнать. Вутӑ ҫуннӑ вӑхӑтра ҫӗрулми шуратӑнать. Асанне ман юнашар вӗрентсе кӑна тӑрать. Чустана икке пайлар, аш турар тата сухан. Хатӗрленӗ ҫимӗҫе хутӑштартӑм эп пӗрле. Тӑварпала пӑрӑҫне сапрӑм тутӑ кӗртмелле. Чустан евӗр пайӗпе эп хупларӑм хуплӑва. Ҫиелтен хуртикӗпе сӗртӗм чӗрӗ ҫӑмарта. Пиҫрӗ ман хуплу хитре, сар хӗвеллӗн курӑнать. Кашниех халӗ сиртен чӗлхине ҫӑтса ярать. Ҫак чӑваш ҫимӗҫӗпе халь сӑйласшӑн эп сире. Хамӑр халӑх йӑлипе пахалар ун тутине. Пӗр ыйту. Паллаштарнӑ пире, пожалуйста, хӑвӑрӑн асаннӳпе. Манӑн асаннене Вахитова Лидия Алексеевна тенеҫҫӗ. Вӑл 80 ҫулта. Эпӗ унпа питӗ пӗҫерме юрататӑп, туслӑ, питӗ ӑна хытӑ юрататӑп. Все, тогда будешь сидеть. Хуплуде ҫисем хапӑр, наверное. Чӑваш ҫисе пӑхмасӑр иеймест. Ҫыртса пӑхмасӑр иеймест чӑваш. Алексей Васильевич. Правильно будет. Тепӗр бомбили сейчас сидишь сюда. Найдем место. Так. Маттурсем, халӗ каҫарӑнтаркашӑн каласа хӑварам, 3 минутран ытлашши пулмалла мар. Юрать-и? Каласа кӑтартам. Больше трех минут. Халь Патӑрьелсем нумай калаҫрӗҫ, ҫавӑнпа та ыттисене 5 минут паратпӑр. Нумай калаҫмасть. Только по делу калаҫать. Иккӗмӗш номер. Ксения Борисова, Секретарь запускает таймер. Ырӑ кун пултӑр, Ырӑ кун пултӑр, хисеп хушшисемпе хаклӑ куракансем. Мана Борисова Ксения тесе чӗнеҫҫӗ. Чӑвашсен хатӗрлекен апатсем нумай. Чи сумлӑ та тутлӑ ҫитерен пӗри вӑл ҫаках. Ӑна ҫапла хатӗрленӗ. Типӗ тӑпӑрча чӗрӗ ҫӑмартапа хутӑштармалла. Тӑвар калаттармалла та лайӑх ҫӑрмалла. Ҫӑрнӑ тӑпӑрча чӑкӑт хутаҫҫине тултармалла. Пуса-пуса тикӗслемелле. Питне чӗрӗ ҫӑмарта саррипе сӗрмелле. Ытлашши вӗри мар кӑмакана е духовкӑна йывӑҫ пусӑпа лартмалла. Хӑш сивӗнме пуҫланӑ кӑмакара кӑна чӑкӑт тутлӑ та лайӑх пиҫет. Пӗр порци ҫине 300 грамм тӑпӑрчӑ кирлӗ. Ҫителӗклӗ тӑвар, ҫупа панӑ чух 20 грамм услам ҫу. Умра мухтавлӑ ӗмӗрхи чӑкӑт. Сыв пултӑр малашне те вӑл эппин. Эпӗ сире Чӗмпӗр чӑкӑтне тытӑнса пӑхма чӗнетӗп. Апачӗ тутлӑ пултӑр. В крайнем случае будет бить, возможно, ногами. Больше ничего не будет. Меня? За что? Было бы за что, вообще будет. Питӗ команда вара. О, молодцы. Давайте. Теперь лайк, молодец. Нельзя бухать. Анджей? Анджей? Я приезжал, машина. Виҫҫӗмӗш. Виҫҫӗмӗш номерлӗ пике Василиса Воробьева, Тюмень облаҫӗ. О, Тюмень облаҫӗ. Ырӑ кун суннӑ хаклӑ ентешсем, салампа сирӗн умра Василиса Воробьева. Семейные традиции сближают нас, укрепляют нашу семью. Мы любим собираться в большом, большом деревенском доме у родителей. Как хороши зимние морозные дни погреться в русской печи и отведать вкуснейшие чувашские блюда наших предков, приготовленные в ней. Сегодня я угощу вас этими блюдами. Куплу, черемакуколь, сыра и чогот. А ваши тут Я там был. Я и проездом. Лучше бы детскую. Да. Спасибо. Когда будет? Там где Он заправил. Так, Казахстан. Казахстан. Бачимо ж Ырӑ номер кун пултӑр. Ксения Герасимова, Тутарстан Республики, Пӑва хули. Поваран. Чӑваш халӑхӗ мӗнлеклене питӗ ӗҫчен тата хӑнасене тарават пулнӑ. Хӑнана килекене сӗтел ҫине апат лартмасӑр кӑларса яман. Пирӗн Тӑхӑрьял тӑрӑхӗнче хӑватлӑ ҫӗр ӗҫченӗсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем вӑй-хӑвачӗ чакса ан пытӑр тесе сӗтел ҫийӗ яланах тутлӑ та тутӑ апат-ҫимӗҫпе тулли пулмалла. Хисеплӗ хӑнасене, ӗҫ паттӑрӗсене, ҫывӑх туссене чӑвашсем яланах ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ. Халӗ вара эпир те сире ӗлӗкхи йӑла-йӗркене пӑхӑнса чӑваш апат-ҫимӗҫне пӗҫерме тӑрӑшатпӑр. Темиҫе ӗмӗр каялла та, паянхи кун та шӳрпе сӗтел ҫинче тӗп апат шутланать. Ӑна ҫисен ҫамрӑка та, ваттисене те кунӗпене вӑй парсах тӑрать. Тата сирӗн умӑрта хуран куклие те, чӑкӑчӗ те, уйранӗ те пур, шӑрттанӗ те пур. Вӗсен тутине пӗлес тесен сире тутанса пӑхма сӗнетпӗр. Чӑваш сӑри ҫеҫ арчи, кӑпӑкланса тӑракан килте хатӗрленӗ ӑна. Чӑваш сӑрине ӗҫсе курман ҫын те ҫук пулӗ. Халӗ вара эпир сире тутлӑ апат ҫинӗ хыҫҫӑн кӑпӑклӑ сӑрана ӗҫсе курма сӗнетпӗр. Тутанса пӑхсамӑр чӑваш сӑрине, тутанса пӑхсамӑр чӑваш ҫӑкӑрне, ҫӑкӑр тӑварпа Ку вара Тутарстан Республикинче кучченеҫ пулать. Чак-чак пирӗн. Хаклӑ хӑнасем килер-ха пултӑса. Пирӗн тӑрӑхра чи чаплӑ Соседних памятных селениях татарин, русский и чуваш зовут друг друга с уважением и теж товарищи юлдаш. Зовут друг друга с уважением и теж товарищи юлдаш. Зовут друг друга с уважением и теж товарищ и юлдаш. Тихо. Шӑпӑртӑр. Кунакан хатӗрленӗ? Аннепе пулӑшнӑ амӑшӗпе пӗрле тунӑ ӑна вӗсем. Каласа кӑтарт-ха, мӗнле хатӗрлетрӗ ҫавӑн пек? Малтан кӗнура пусатпӑр. Кайран ҫӑла пӗртӗхе. Книжонник ҫӑршчӗккисене кӑларатпӑр. Ӑна атте пулӑшнӑ. Время вышло. Кайран вара шалать шахӑр пулмасем, апельсин. Все, молодец. Супер. Пусмада хӑвак пусӑннӑ. Пурне хӑвак пусӑннӑ. Канаш муниципаллӑ округӗ. Хӑвак. Пирӗн аван кӗтсе тӑрать, Сакки ҫинче сӑри ларать, Сӗтел ҫинче автан яшки, Улми ҫырли чашки-чашки. Сӗтел ҫинче автан яшки, Улми ҫырли чашки-чашки. Так, Авдан я. Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем пурте тенӗ пекех кукӑль пӗҫернӗ. Ӑна тума вӗсем ҫармассенчен вӗреннӗ. Ӑшне ытларах пахча ҫимӗҫ, купӑста, кишӗр, кӑшман, сухан хунӑ. Каярах вара 100 улми хума пуҫланӑ. Чустаран пӗҫернӗ апата чӑвашсем ытларах уявсенче хатӗрленӗ. Хуплу чӑвашсен юратнӑ апачӗ. Ҫынсем хӑнаран кайса пӗтиччен ҫеҫ пуҫланӑ ӑна. Малтан ҫиелти сийне илнӗ, ӑна пӗчӗк пайсем ҫине пайласа ҫитернӗ. Кукӑль ҫиелти сийӗ унӑн тӗпне пӗрлештерсе тӑрать. Эпир ҫапла пӗр тымартан пулнӑ, пире пӗр йӑх пӗрлештерсе тӑрать тенӗ. Хӑнаран каяс умӗн вара пӗр хуртан тунӑ, ик хуртан тунӑ, виҫ хуртан тунӑ. Куплуне касса пӑхрӑмӑр, ҫисе ятӑмӑр, кайӑпӑр тесе юрланӑ. Чӑваш апачӗ, куплу туни, чи усӑлли те чи тутли. Туссем, ан манӑр ӗмӗрне, чӑн-чӑн чӑвашӑн апатне. Так я Авдан шӳрпи, Авдан апат ҫисе пашӑн. Манса қалса илте юрать. Акна ӗҫсе пӑхӑр. Сӑрине ӗҫсе пӑхӑр. Сӑрине ӗҫсе пӑхӑр. Андрей, ага, пырымыш, Андрей, давай. Лайк. Молодцы. Так. Шартан. Ага. Не волнуйтесь, все, давай. Что? Шартан не лежит. Так. Моя сладость. Улттӑмӗш номерлӗ пике Анна Демьянова, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗ. Ырӑ вӑхӑт, тутлӑ апат сӗнне пулӑрах. Чӑвашсем мӗн авалтанах хӑнасене хапӑл тунӑ. Ҫавӑнпа та уявсене маларахах хатӗрленнӗ. Эпир те аннепе кӑҫал ҫӗнӗ тырӑна вырсанах сӑра валли салат хатӗрлерӗмӗр. Тунтикун аларманӗпе салат авӑртрӑм. Ытларикун салатпа хӑмлана пуллантарма кӑмакана лартрӑм. Юнкун пулас сӑрана юхтартӑм та кулавкка ятӑм. Кӗҫнерникун вара пичке тавра ташласа ҫапрӑм. Вӑрман пек кашла, ҫурхи шыв пек шавла, Яшка пек вӗре хӑвӑртрах ӗҫ тесе такмакларӑм. Эрнекун вара пыл ярса сӑпӑлантартӑм, чуста лартрӑм. Шӑматкун кукӑль пӗҫертӗм те сирӗн пата васкасах ҫитрӗм. Ҫӑва шӑвӑтне сарса шут такмакне пуҫлам-ха. Пӗрре тулӑ кӑти, иккӗ пӑрҫа нимри, виҫҫӗмӗш тӑхӑр ҫекерҫи, тӑваттӑмӗш кавин кукли, пиллӗкмӗш хуратул кӑти, улттӑмӗш хуран кукли, ҫиччӗмӗш купӑста кукли, саккӑрмӗш кӑмпа яшки, тӑххӑрмӗш какай кукли, вуннӑмӗш вара сӑра. Акӑ сирӗн умӑрта кӑпӑкланать кӑна, тутансамӑрччӗ ӑна. Сӑри кӑпӑкланать, стакана ярасассӑн, хуҫи пӑшӑрханать, хӑни юрлайманшӑн. Хуҫи пӑшӑрханать, хӑни юрлайманшӑн. Тутанса пӑхса мӑрака кӑмпа яшки пур. Хуратулсӑрти. Какайпа. Ҫитсе пӑхӑр, кам юратать. Сӗнтӗрпуҫ. Сӗнтӗрпуҫ. Ҫисе пӑхма пултаратӑр. Камӑн яшка ҫисе пӑхас килет кӑмпа яшки. Марпасадский. Маргаузский, да. Ҫиччӗмӗш номерлӗ пике Дарья Дмитриева, Муркаш тӑрӑхӗ. Давай, давай. Ташла, ташла, ташла. Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ хӑнасем, ырлӑх сунатпӑр, сумлӑ жюрисем. Мӗн авалтан чӑваш хӑнана паха апат-ҫимӗҫпе кӗтсе илнӗ. Асатте-асанне йӑлине асра тытса ӑна малалла упрас тесе эпӗ те уява пуш алӑпа килмерӗм. Асанне кукамай пехилипе, атте-анне пилӗпе, йӑмӑкпа шӑллӑм пулӑшӑвӗпе илсе килтӗм кучченеҫ. Муркаш ҫӗрӗ пит пуян, улӑх ҫаранӗ, ешӗл вӑрманӗ, анлӑ уй-хир. Ҫарансенче ҫырлисем, вӑрмансенче кӑмписем. Сарӑ ҫу куна сая ямасӑр тырри пулли ҫитӗнчӗ. Кирхи кунта савӑнмалӑх нӳхреп кӗлечӗ тулчӗ. Кунта манӑн тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ. Тӑван енре ҫитӗннӗ тыр-пултан пӗҫернӗ кукӑль ҫӑмахпа кӑпӑклӑ чӑваш сӑри, кӑпӑшка ҫуху, ҫут хӗвел пек сарӑ чӑкӑт, тутлӑ та паха хуплу, пӗҫернӗ хур. Асаннепе пӗрле пӗҫернӗ шӑрттанӗ те пур. Сӗтел ҫинче хуран кукли, ҫичӗ куна ҫичӗ тӗслӗ. Тутлӑ чусти ылтӑн тӗслӗ, ӑшӗ вара вӑрттӑнлӑх. Манӑн апат-ҫимӗҫӗ пехиллӗ пулчӗ пуль шанатӑп. Астивсе пӑхсамӑр тутлӑ апат-ҫимӗҫе. Йышлӑ вӗсем паян кунта. Мӗн авалтан чӑваш пурнӑҫра пулӑшакан сыхлавҫӑсемпе усӑ курнӑ. Эпир те сире валли парнесем хатӗрлерӗмӗр. Сирӗн кӑмӑла каясса шанатпӑр. Подкуп. О, тавтапуҫ. Оберег. Оберег. Пять секунд. Саккӑрмӗш номерлӗ пике Алена Егорова, Шупашкар тӑрӑхӗ. Шупашкар муниципалитеты пӳртӗнче сире питӗ пысӑк салам. Мӗн ӗлӗкрен пирӗн чӑваш ҫыннисем хӑйсен хӑнасене тараватлӑ йышӑннӑ. Эпир те паянхи куна чи тутлӑ чӑваш апачӗсене пӗҫерсе илсе килтӗмӗр. Чи малтан чӑваш сӑрине ӗҫмелле. Чӑваш сӑри питӗ чаплӑ сӑри. Тутанса пӑхма сӗнетӗп. Апаш янинчен. Чӑваш ҫӑкӑртан асли ҫук. Чӑваш ҫӑкӑртан хакли ҫук. Тутансамӑр чӑваш ҫӑкӑрне. Тата симӗс суханпа, унта манӑн нимӗрпе тата кӑмпапа. Кама мӗнле килӗшет. Пожалуй. Питӗ тутлӑ манӑн пожалуй. Каран ҫӑмарта хӑпартни. Апаш ҫӗрулми. Шупашкар пожалуй Тата манӑн ҫурпе пире ҫемьен тутлӑ чӑваш апачӗ. Кермӑнтри пӗр сурӑх усрӑмӑр, ӑш-пӑшне майласа, ҫулса тутлӑ шӳрпе пӗҫертӗмӗр. Ваттисем каланӑ тӑрӑх, ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Анастасия Ершова, Красноармейский, Хаклӑ жюрисем, малалла тӑрӑр-ха тархасшӑн. Ачасем, юрлаҫҫӗ Сирӗн ку коллектив, да? Ман коллектив. Малалла Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эп илтӗм Турӑран пики. Ыр сунчӗ ял-йыш та пускил. Эсир чӗннишӗн савӑнса уява ҫитрӗм васкаса. Чӑваш ҫынни тӗрлӗ енпе пуян. Ун кӑмӑлӗ такамшӑн та ҫитет. Тӗрлет, ҫӗлет, ҫыхать вӑл, пӗҫерет. Чӑвашӑн часли ҫӑкӑр-тӑвар. Вӑл сумлӑ, ятлӑ, пысӑк тивӗҫре. Ватӑ ҫынсен йӑлисене пӑсмасӑр тутансамӑр ҫӑкӑр тӑварне. Такӑр ҫулпала ырхӑна килет, пирӗн ӑна кӗтсе илмелле. Пирӗн ӑна кӗтсе илмелле. Пӗр кун кӗтрӗмӗр, ик кун кӗтрӗмӗр. Тавтапуҫ. Питӗ хитре юрлатӑр. Кусем аслӑ Чи чаплӑ командирӗ. уявра ӑна астивме вӑхӑт. Туй-ҫуй, хӑна кӗрленӗ чух сӗтел ҫинче ялан чи асли вӑл ҫӑкӑр. Шӳрпе та чӑкӑт, куклу, хуран кукли. Кунта паллах илем кӳрет чӑваш сӑри. Шӳрпе шӑрши астарать, вар-хырӑма кастарать, ҫисе пӑхма йыхӑрать, ҫийӗр-ха, вӑй-хал парать. Пӗрле ӗҫлер, пӗрле юрлар, йышпах кӗрекене ларар. Пур чӑнлӑха шырар, тупар. Чыса куҫ шӑрҫи пек упрар. Красноармейски тӑрӑхӗ, Тракей. Траккисем. Траксем. Ну, нормально. 10 секунд. Туды питӗ лайӑх. Миҫе? 10 секунд. Вуннӑмӗш номерлӗ пике Карина Максимова, Тӑвай тӑрӑхӗ. Ырӑ кун, тӑвайсенчен пысӑк салам илсе килтӗм. Мӑн ӗлӗкрен чӑваш халӑхӗ хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑнӑ. Ҫак халӑх ӗмӗр-ӗмӗрех ырӑ пулӑ туса илсе, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе, пахча ҫимӗҫ ӳстерсе пурӑннӑ. Ӗҫчен те ырӑ кӑмӑллӑ чӑваш ҫынни тӑванӗсемпе, кӳршисемпе килӗштерсе пурӑннӑ. Пӗрле кӗреке хушшине ларса савӑннӑ. Эпӗ те паян уяв кӗрекене чӑваш апат-ҫимӗҫ илсе килтӗм. Сӑра вӗретрӗм, ҫӑкӑр, куклу, чӑкӑт пӗҫертӗм. Эпӗ чӑкӑт юрататӑп. Ун пирки каласа парам-ха сире. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӑл. Ӑна пӗҫернӗ чух эпӗ тӑпӑрчне кӑштӑвар, ҫӑмарта, хӑйма ҫырса хутӑм. Хутӑм та ҫӑка хуппинчен ӑсталанӑ кӑшӑл ӑшне тултарса кӑмакана лартрӑм. Авалах пирӗн несӗлсем чӑкӑтра асамлӑ вӑй пур тесе шутланӑ. Ача ҫуралчӗ, ят памалла, чӑкӑт пуҫламалла. Хӗр ҫураҫма кайма, хӗрелме кайма та чӑкӑт кирлӗ чӑваша. Акӑ салтака ӑсатнӑ чух та пулас салтака аякри ҫула чӑкӑт парса янӑ. Чӑкӑтпа хӑналанине чунтан хисепленине пӗлтернӗ. Чӑваш ҫынни чаплӑ хӑнасене ҫӑкӑрпа, чӑкӑтпа кӗтсе илнӗ. Тутанса пӑхсамӑр тархасшӑн эпӗ хатӗрленӗ апат-ҫимӗҫне. Елизавета Голубова, Елчӗк тӑрӑхӗ. Ай-кай, тӑвансем, сире курма килтӗмӗр, сире курма килтӗмӗр, тунсӑхласа ҫитрӗмӗр. Ял-ял витӗр тухрӑмӑр, яла ҫуран утрӑмӑр, ял-ял витӗр тухрӑмӑр, яла ҫуран утрӑмӑр. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем! Паян эпӗ сире Елчӗк тӑрӑхӗнчен хисепленен апат-ҫимӗҫпе тултарнӑ сӗтел патнеллех чӗнетӗп. Пирӗн сӗтел ҫинче ҫӗршывӑн тата халӑхӑн пуянлӑхӗпе ҫыхӑннӑ, йӑла-йӗркепе ҫирӗпленнӗ тата ӑшӑ кӑмӑл-туйӑмпа тултарнӑ апатсем. Чӑваш халӑхӗ пуян халӑх, ҫавӑнпа та яла ун сӗтелӗ апат-ҫимӗҫпе пуян. Ытларах хуҫалӑхсенче апат-ҫимӗҫе выльӑх-чӗрлӗхрен те пахча ҫимӗҫӗнче хатӗрлеҫҫӗ. Ман сӗтел ҫинче вара ытларах килти выльӑх юр-варӗ. Сирӗн куҫ умӗнче сӗт, турӑх, хӑйма, ҫу, чӑкӑт, тӑпӑрчӑ, ветчина тата шӑртан, тӑвараллӑ ҫу тата ҫӑмарта хӑпартни. Халӗ эпӗ вара сире тӗплӗнрех тӑвараллӑ ҫу ҫинчен каласа кӑтартасшӑн. Мӗнле пӗҫереҫҫӗ-ха ӑна? Чи малтан сӗте йӳҫӗхтерсе тӑпӑрчӑ хатӗрлеҫҫӗ. Тӑпӑрчӑран вара чӑкӑт пӗҫереҫҫӗ. Чӑкӑта пӗчӗк татӑксем ҫине пайласа ҫиелтен ирӗлтернӗ услам ҫу яраҫҫӗ. Услам ҫу ӑшӗнче чӑкӑт пӑсӑлмасть. Тӑвараллӑ ҫу вӑл питӗ хисеплӗ, тутлӑ тата усӑллӑ апат-ҫимӗҫ. Чӑвашсем ҫак апат-ҫимӗҫсӗр пӗр уява та ирттермеҫҫӗ. Ҫак апатсем пире эпир камиккине, пирӗн халӑх культурине аса илтерсе тӑраҫҫӗ. Тутанса пӑхсамӑр тархасшӑн хӑнасем. Ай-кай, тӑвансем, салмарешки латари, салмарешки латари, сашартане касари. Сӗтел тавра тавра ларари, савнӑ ҫури юрлари, сӗтел тавра ларари, савнӑ ҫури юрлари, сӗтел тавра ларари, савнӑ ҫури юрлари. Восемь секунд. 12-мӗш номерлӗ пике Кира Николаева, Комсомольски тӑрӑхӗ. Утӑмпала улӑма эп суйларӑм, самый хӗрлисене шыраса, самый хӗрлисене шыраса, ялтан яла кайса тӑван тухрӑм, хамӑр пеккисене шыраса, хамӑр пеккисене шыраса. Инҫе ҫула кӗскетсе ҫитрӗмӗр сирӗн патне. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ Кира Николаева, Каҫал тӑрӑхӗнчен. Тӑван енӗн апат-ҫимӗҫне хатӗрлерӗм чун хавалӗпе. Чӑваш халӑхӗ ӗҫчен халӑх. Ҫуллахи кунсенче вӑрмантан татса килнӗ кӑмпине, ҫырлине хӗлле валли хатӗрлет. Ҫитӗнтернӗ выльӑх-чӗрлӗх какайӗнчен тӗрлӗ апат-ҫимӗҫ тӑвать. Шӑрттанне, саллине, чӑх какайӗ вӑл вара ак ҫакӑнта пытанать. Сӗт-ҫу варӗнчен уйран, турӑх, чӑкӑт хатӗрлет. Хӗллехи кунсенче вӗри кӑмакаран кулачне, пӳремечне, Хуплуне, кукӑльне пӗҫерсе кӑларать. Пӗтӗм ҫемйине, тӑван пӗлӗшӗсене сӑйлать. Халӗ вӗсене пӳремеч мӗнле пӗҫермелли ҫинчен каласа паратӑп. Пӳремеч пӗҫерме чи малтан чуста ҫӑрса йӳҫӗтме лартмалла. Ҫав вӑхӑтра ҫӗрулми пӗҫерсе нимӗр тумалла. Сӗт, ҫӑмарта, услам ҫу ямалла. Вара ун хыҫҫӑн кӑмакана пиҫме лартмалла. Акӑ кӑмакара пиҫсе тухнӑ пӳремеч. Тархасшӑн, тутанса пӑхсамӑр. Пысӑк мар, пысӑк мар. Студентка Маргарита Премеч. Видела. Правда, выше. 13-мӗш номерлӗ пике Ольга Сильвестрова, Шупашкар хули. Йӗпреҫ районӗ. Йӗпреҫ районӗ. Ырӑ кун, хисеплӗ ҫӳрекенсем. Ҫак конкурса хапӑлма килнӗ жюри пайташӗсем пӳртне ура тӑпӑрласа витмелле хатӗрленнӗ Ятарлӑ тӗпчесе пӑхма та. Мӗн кӑмӑла каять, ҫавна. Хатипӗ тапхӑрӗ пулсан та пӑхса ан тӑрӑр чарна. Ун ҫӳлти пуҫа йӑлтах каҫарӗ. Тӑван пӗр хирӗҫ ӑнлансах. Эсир тиркев куҫпа хак парӑр, пахалӑхне тӗпе хурса. Мана сап-сарӑ ҫӑкӑр, асилтерет ҫӗршывне. Ӳт-туйӑмпа тулмасть-и кӑкӑр, туйса ӑн сиплӗ уҫҫине. Эсир те тутансамӑр, епле вӑл тутлӑ, тӑван ҫӗр сиплӗхӗ унра. Мӗн ахальтен-им ырӑ шутлӑх, поэт мухтать ҫак ҫӑкӑра. Сӗтел ҫинче эсир куратӑр куплу, икерчӗ, пӳремеч. Шкӑпӑклӑ пулмасси ӑша вӑл хӑвӑрт кӑларать. Сӗтел тулли тивлетлӗ пурлӑх, вӑл ылтӑнран та хаклӑрах. Унра пур савӑнӑҫ та ырлӑх. Унра жюри калас сӑмах. Паянхи уявра эпӗ сире куплу ҫинчен каласа парасшӑн. Куплу ашпа пӗҫернӗ ҫавра пулӑ. Авалхи апат-ҫимӗҫсенчен пӗри шутланать. Куплу хӗвел символӗ. Ҫавӑнпа ӑна пысӑк уявсенче пӗтӗм тӑвансем пуҫтарӑнсан ҫеҫ пӗҫернӗ. Ҫатма ҫине чуста ӳкерсе хунӑ та ун ҫине сийӗн-сийӗн малтан кӗрпе, унтан вӗтӗ туранӑ аш, ӑш ҫу хурса тухнӑ. Ҫиелтен чустапа витсе айккисене чӗпӗтсе ҫыпӑҫтарнӑ. Ун хыҫҫӑн кӑмакана пиҫиччен лартнӑ. Сӗтел ҫине лартас умӗн кӑлӑва пурте хисеплекен ҫынна кастарнӑ. Чи пӗрремӗш хуплӑвӑн ҫиелти сийне ҫитнӗ. Ӑна ӑна пурне те пайласа панӑ та Унтан ашне юлашкинчен тин ҫу витере ҫапса пиҫнӗ тӗппе ҫинӗ. Тутанса пӑхсан вара апачӗ тутлӑ пулнӑ. Чипсерех Наталья Тихонова, Етӗрне округӗ. Эпӗ сире валли хуплу пӗҫерсе килтӗм. Хуплу валли ҫемҫе чуста ҫырмалла та йӗри-пая пайламалла. Пӗрне ҫатма ҫине сарса хумалла, ун ҫине тулӑ кӗрпи сапмалла, кайран ӑшӑ хумалла. Аша тӑваткалсем туса ҫӗрулмипе сухана ваккӑн турамалла, кирлӗ чухлӗ тӑвар пӑрӑҫ ямалла. Тепӗр пай чустана витӗрлесе ҫатмана витмелле. Варринче пысӑках мар шӑтӑк тумалла, ӑна йӑвачапа хупмалла. Хӗртнӗ кӑмакана пӗҫерме лартмалла. 50 минутран йӑвачана илсе ӑшлӑх ҫине пӗр стакан вӗри какай шурпи ямалла. Хуплӑва услам ҫу сӗрмелле те пысӑк чашӑкпа чакарнӑ кӑмакара ик сехет таран пӗҫермелле. Хуплӑва вӗрилле ҫисен тухнӑ. Тутанса пӑхӑр та хаш. Вун тӑватта. Вара 15-мӗш ҫул пулас. 15-мӗш номерлӗ пике Марина Чолак, Пенза облаҫӗ, Ҫӑрттанлӑ районӗ. Отдельно. Мужчина меня благодарит. Ангелина Чураева, Йӗпреҫ тӑрӑхӗ. Тӑван тимӗр савнари пӗрле, кӗрекемӗр илемлен хӗрле, пирӗн ҫӑлтӑр ҫӳлти тӳпере. Ҫӗр ҫинче пурӑнари пӗрле. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши, тытса тӑтӑр ӗмӗре, тӑванлӑх пире. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши, тытса тӑтӑр ӗмӗре, тӑванлӑх пире. пире. Хаклӑ тӑвансем, иртсемӗр пире сӗтел хушшине. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тусем. Сирен умӑрта Йӗпреҫ тӑрӑхӗн пики Ангелина Йӗпреҫ. Ҫук, Йӗпреҫ, Йӗпреҫ, Йӗпреҫ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗн чӑваш пики Чураева Ангелина. Илиберсту, кам пулнӑ вара? Сильвестрова вӑл Шупашкартан тухать. Вӑл Лера, леш. Эпир Йӗпреҫрен ҫитсе килтӗмӗр. Вӑрманлӑ, вӑрманлӑ енчен. Поехали. Поехали. Кашни уявра Аннене те, мана та вӗрентчӗ кукамай хуплу тумалли вӑрттӑнлӑхсене. Кукамайпа пӗрле эпӗ те уявсене хуплу пӗҫерме пуҫларӑм. Паянхи уяв ман валли питӗ пысӑк уяв. Ҫавӑнпа та хуплу пӗҫерме. Ку хуплуна ҫапла пӗҫернӗ. Чустине кукамай каланӑ пек чунӗпе пӗҫерсе килчӗ. Ӑшне вара ҫӗрулмине какайпа пӑтратса тӑвар, пӑрӑҫ, сухан ятӑм та хупларӑм. Хӗвел пек тухнӑ, хӗвел тухнӑ пек пире кӑмакаран унӑн шӑрши часрах тутанса илсе тӑрчӗ. Ӗлӗк авалрах чӑвашсем пухнӑ хисеплекен хӑнана касса пама ҫавӑнпа та ӑна паянхи уява иксӗре касма Хаклӑ хӑнасен касас пулать. Касса паратӑп. Тутанса пӑхсамӑр апачӗ тутлӑ пултӑр.